Dość na razie tych góralskich pastorałek. Te polskie na chwileczkę sobie też odpuścimy. Spróbujmy zagrać te kaszubskie. Chociaż nie wiem, co się nam to uda, bo strasznie się denerwujemy, no jakby iść zdawać egzamin z niemieckiego przed Niemcami. Trzeba będzie kaszubską kolendę przed Kaszubami zaśpiewać wersejci. Muzyki my się warciutko nauczyli, ale ten wasz język to... No nie szło, język... Mamy takie gęby powykrzywiane, na wszystkie strony, no próbowaliśmy się jakoś, nie gniewajcie się, musimy sobie troszeczkę tekstem się poratować, bo no, nie umiem. Ale wyborcy, jak nam nie wyjdzie. Jak nam nie wyjdzie, to oczywiście się nie gniewajcie, no i śpiewajcie razem z nami, żeby nas troszeczkę zagłuszyć.